lero ndikufuna ndilankhule ndi DPP. Pepani tikatere sizothandaza kunena kuti ife tunyengerera yayi. Ayi, ife tikupanga zathu ndipo timapanga zathu ndipo ifeyo ndi amene tithandizire kuti mutulukenso 2030. Izozo ndimusakayikira yayi. Ife ndi amene tasunga mahamala kuti tikusweni 2030 whether you want it or not. Yeah. Koma nkhani imene ndabwera nayo pano ndi imodzi. Ngati zimene zikumveka zoti mufuna muwachotse Anchacha ndikuwapanga replace ndi munthu wina ndizoona. I'm telling you, you are making a very big mistake. Ine onsewa ndikuwadziwa ndazinzanga. I have nothing personal with the Honorable Murota. Murota is my best friend. I know him very well. Murota, Charles Sakadziwe, they're my good friends. I know him. I know them. Anchacha ndimadwana nawo kwambiri. Ndipo sindinganene kunena kuti sindadziwa, sindinganene kuti sindilankhula nawo, sindinganene kuti sitinachezepo. Anchacha nadziwa kalekale atangowina kumene nthawi ya UDF 1993 1994. I know Chacha kwambira kalekale. Munthu sanganduze za Chacha ineyayi. I know Chacha kwambira kalekale. Ngati zimene zikumveka zili zoona kuti Anchacha ayedzekedwa, ndifuna ndikuwuzeni DPP ukuku ndeti mati ulendo umenewu inunso museva one term. Ineyo ndifuna ndipititse uthenga kwa akuluakulu. Anthu amene mukuwanyoza ku DPP, they're the only oldest serving members of parliament in Malawi parliament and the DPP. Anatsala anthu awiri. If my history or if my memory is correct, ma MP akale amene chambire sadaluzepo, amene atumikira chipani cha DPP mpaka lero ndi awiri, ndi Anchacha ndi Achaponda. Ma MP wonse amene ali parliament ndi bana okhaokha. Anthu awa ndi amene ayiona DPP kubadwa, ndi amene ayisunga DPP mu nthawi imene DPP yakhale kuvutika, ndi anthu amene akuchidziwa chipani cha DPP in and out. Mu DPP muja aliyense ndi mulendo including a president Mutharika. Ndifuna ndikuwuzeni inenso ndikhoza kuchallenge mu DPP muja aliyense ndi mulendo, chifukwa ngakhale ineyo mene ndikuidziwira DPP, mene tinetumikirira DPP, ineyo ndi anthu ena aja ndikhoza kani be order than amene akudziona ngati DPP. Anthu ena atu mene ifeyo tu timamenyedwa ndi ma Young Democrats pamene jayo kuteteza bingu. Anthu ena atu nkuti tu ateteza ntchito za amuna awo ku Reserve Bank. Zoti so adzakhala wandale siti kudziwa kumene anakaphukira kwa kumulako. Koma sana landale. Timaoneka galu ifeyo tikamateteza bingu. Lero ndamene akuti atati ndi ma senior members achipani cha DPP. That's a joke. Anthu tu ena atu nthawi imeneyo kayenda mkulu wawo kayenda abambo wawo ali Minister of Justice ku DPP ku UDF. Analitu anthu amene amaperekera zida kumatenga ndalama ku MRA kupita kumakapereka ku UDF kuti abingu adzizunzika.
tikukudziwani itu musone ngati sitikukudziwani ya tifuna tembo kuumani one by one. Koma nthawi imeneyoyo DPP inali yoyipa sinali yabwino yakoma pano anthu ena afe DPP ija tidayifera ndi magasi. Ine sikuti ndifuna khala DPP ya musole ndingofuna ndikukumbutseni tidono nga mapropati zanga ine senajepo cha DPP komeneyo nagritsa ntchito magalimoto anga mu zintchito za DPP. There was a one time umene galimoto yanga inakafera kunjalo ndukagwira ntchito za DPP inakhala galimoto yanga kunjalo kunyumba kwa munthu wina wake 3 weeks. Ndinachita kutenga makeniko ndekha kupita kukakonza galimoto yanga kumabwera kuchita kuita ni tsalamba kuchokera ku Japan. Lamba galimoto yanga anali very unique Chevrolet. Nachita kuita ni tsalamba ku Japan ndikubwera kuno lamba ndikutenga lamba wanga ulendo pita katani kukamangilia galimoto yanga ndikulia kumabwera. Galimoto yanga imene nkakafira kunchaloko ina akafira ndikugwira ntchito za DPP. That aside, bingu bena mafundo pangidwe impeach amene tinayika makosi athu panjanji ndifeyo. Sikunali kuopheka UDF yangi Democrats ikali ni mphamvu temene chayo ndife tinayima kuteteza bingu. Ndine napanga mobilize ma CSOs kupanga mobilize anyamata ma university kupita kabanga kampo ku New State House. Pamene temati New State House kwa muzi Paris bagere bacho kuthamangitsa tembo ineyo kuthamangitsa malemu Russia sebanda ineyo kulephera kulowa pa gate ya pa New State House ili parliament imenejayo. Imeneyo nonsenu mutapinda mijira muteteza zintchito za amuna anu. Ndelero munganga magule mapiko kuyambana ndi wathu nkubatumana ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti lero munganga magule mapiko lero nkuti kuti mufuna muchotse nchacha regional governor. Abale wanga mupanga ndi matsoka DPP andi ndifuna ndikuzeni ine ndakulira kumudzi ndipo ndakhala ndili mulenje. Uzimba wanga ndapanga osiyana wochera mawaya kuchera gwape woyenda ndi maukonde ndi mauta zibonga komanso osakanda galo. Ndifuna ndikamengani galo akatwapita kuthengo kukapha nyama nkubwera ino galo even mafupa sapatsa ino nkudya chete kupita so kuthengo kukapha nyama ino nkudya osangayira galo. Siku lina galuja amadza kuyesa nyama iwe. Siku lina galuja amadza kuyesa nyama iweyo mawu amene ndi akulu. Ndikambeso nkhani ya mphaka. Mukati mphaka wagwira chinthu inu nkumalanda kudya. Kugwira chinthu mphaka nkumalanda kudya. Kugwira chinthu mphaka nkumalanda kudya osagayira. Siku lina mphaka makakutengera njoka. Mawu amene wanga akulu. Nchaja mukuzuzayo saliyeka. Amene mukutengapo mbali kupanga za nchasha. Ndimvetsetseni lero ndifuna nkhani ndikambe mwantima uli pansi. Ndimvetsetseni. Nchaja mukumuzunzayo siku limene alankhula akupwetekani. Musaone ngati si munthu ndi munthu.
zonse zikuchitikazi akuzidziwa, is a politician. And ndikufuna ndikuzeni, whatever the case, Nchaja mufune musafune, Nchaja is a well experienced politician and educated. Pali kanthawi kena kake munamunena Nchaja form 4 ndimene mmanena form 4 ino mona ngati kuti Nchaja mukumunyoza. Munampatsa drive, munampatsa fuel to drive his ambitions. As I'm talking now, Nchaja akunenedwa ali ndi master's degree. He might be or he is a PhD student. Uskulu yolemekezeka yodziwika mdziko muno kuti mutagugula mumpeza. Mupite mukafunse ku Malawi College of Accountants mukapeza kumene anapangira degree yake. Mupite ku Malawi School of Government mukafunse kumene kumene anapangira masters yake. Nchaja amene tikufotokoza pano, amene munamunyoza nthawi imene ja kumpanga kumwitana kupanga interview mpaka pano mukali ndi JC ntchito ku MPC mwakalowera certificate kuchalichi. Koma nkaka munkanyozayo kumperekeza kumapatsa mafunso opusa, lero Nchaja ali ndi master's degree kuti muyambe sukulu mudzafika pa Nchaja inuyo kuti mudzamaliza selero. Chimene ndifuna ndinene ndichonena kuti I'm not trying to fight for Mr. Nchaja. Yeah, I forget about that. Koma tikungofuna kuti ndinene kuti anthu andale pena pake mudzikhala ndi umunthu otodzikutsogolerani. Mukagwira ntchito limodzi mmafunikanso kukhala pansi ndikumendera limodzi. Mukuchita kudziwa kuti 2030 kuli deficit ya leadership ku DPP and sindikumuona ngati tine tuzane chilungamo, ngati ndizoona kunena kuti achakwera akufuna abwerere 2030. Ineyo ku DPP sindikumuona amene angadzagwetsa achakwera. Fomu dzo kuti chisango cha 2025 anthu amavotera muthalike sankavotera DPP. And anthu amene dziko lakhala likudandaula kuti ndi okuba, mbava, odzikonda, onyinga akazayeni, ndi amene akutsala muthalika akasiyo president. Mundimvetu, anthu amene dziko limadandaula kuti ndi okuba, akatangale, mbava, mahule onyinga akazayeni ndi onyinga ndazibamba ene ache, ndi amene akutsala amuthalika akasiyo president. Anthu ngati amene osangakagwetse chakwera, olo sangagwetse wina aliyense amene angabwere wamphamvu kulimbana nanu kuima pa chisango 2030, including ineyo fene 2030 ndimo president, whether somebody wants it or not. Ndeti dzakudula ni mabatile mudziwiletu zibwana zanu mupanga zopusazo. Chimene ndofuna ndilankhule ndichonena kuti uyuyu Nchaja mukumpwetekayo mudzipweteka nokha, chifukwa enanu mukulephera kupita kusukulu nokha makuletsani Nchaja. Muli mmacertificate okuba oti ngakhale mkalasi simunalowe, even assignment simukuidziwa. Kudana naye mudana naye Nchaja ndi chifukwa chakuti Nchaja is a progressive. Tikunena pano Nchaja ali ndi masters, iniyo macertificate anu alibe address, munatengera pa sitting room pa nyumba ina yake 47 ndikhozaso kuichulaso nyumbani. Ndele you have the audacity ndikumanyoza Nchaja inuyo ntchito yonse wagwira Nchaja ichi. Ine ndikupemphera chimwene anga amunotha ndimakulemekezani kwambiri. Musalole kuti ena akagugwiritseni ntchito kumenya nkhondo zimene simuzidziwa. Chemulotha musalole kuti anthu akugwiritseni ntchito kuti akwaniritse zolinga zawo pandale, angofuna kupweteketseni. You are a very good politician, very promising, you can become anything. Koma musalole kuti mulowe mudindo uwu in this controversy, kuti wina apezere njira yolanga nzake kugwiritsa ntchito inuyo.
chifukwa munthu akamakwapulidwa ndi chikwapu nthawi zina akakhala ndi mwayi amagwira chikwapucho ndi kuchitcholachola. So inu mukagwiritsidwa ntchito kuti mukhale chikwapu zikomo ndalekera pompo. Koma nkhani njonena kuti anthu amene mukupanga haba zoti mudzilimbana ndi mchacha, ine ndikuwuzeni tsiku mene atalankhule mchacha akubwerekani mwamuyedzeka. Yes, abwana mamata akamva dzina la mchacha akumamva kununkha, munakaonongerako. Yes, mufuna munchotso regional governor wakutipulirani. Yes, tsiku limene Charles Mchacha atalankhule akuvulazani. Mwana wa nyumba ndiopsa. Mchacha mmene alili muja ndi osiyana ndi munthu ngati Chimwendo, chifukwa chaka Chimwendo akangobwebweta chifukwa sankadziwa kuti DPP nchani. Koma uyu ndi mwana wa nyumba woti akuidziwa DPP ngakhale kubadwa. You must be very careful. A president ngati makhala ndi mwayi womvera ma audio anga iyi kakupezani, uganize kawiri katatu. Anthu awa afuna akupangitseni kuti ulamuliro wanu ukhale owawa, chifukwa oleda akukuonongerani legacy. Aziti kulankhula panopo legacy yanu yamba kusokonekere because anyamata anu akuba kwambiri. Akuba kwambiri. Sindikudziwa kuti ka inuyo mumapereka go ahead, chifukwa you are silence sometimes you madabwitsa dziko. Anyamata anu akuba kwambiri ndipo akuononga dziko. Dzina lanu liwonongekanso mwenenso kuposa 2014 to 2020. Anyamata wakuba kwambiri. Ndi alankhuleni chipani chikhale pamodzi. Mtundu ukayamba kuwukirana, mtundu umene umakhala kuti watha, ngakhale m'Bible adanena. A DPP mukupangasi zikuvulaza. Anyamata onse akugwirani ntchito mwayedzeka. Kula Akalindo mudayedzeka. Sikuti munganame kuti Akalindo simunatume. Akalindo simunatume. Sitinagwirizane kuti mudzipanga za ife. Ine ndifuna ndikuwuzeni chimbo pamaso pa Mulungu. Anyamata amene aja amagwira ntchito ndi chiyembekezo kuti tsiku lina lake ndinu anthu mudzaganiza pakha kuti nkhondo imene timamenya anthu amene amatumikira ndi awo. Lero Akalindo munayedzeka. Kalindoto ndi mwana wa munthu nayenso ali ndi mzimu. Akumaka udondaulani ndifuna ndikuwuzeni zimene. Kuli nakoma uko nkhani yake ndi chifukwa choti analimbana ndi mayi Mathanga. This is the Democratic Progressive Movement. Yeah, is it the Democratic Progressive Party? Munenera kukhala anthu oyambirira kulemekeza democracy. Munenera kukhala anthu oyambirira kulemekeza mpikisano mchipani, intra-party democracy. Simungamude nakoma chifukwa chakuti anapikisana ndi amayi Mathanga. Lero nakoma munamuyedzeka. Nambiwa ukukilaniwo akugulumani munamuyedzeka munanchita chibongwe. Awawa ndangotchula ochepa koma ndi anthu ambiri amene mwanyoza, including achina Ntanyiwa osaja mukwano kuti akulumaluma ngakhala mane kuti yayi ine ndimakonda DPP, ine ndimakonda dad, mwakuti ayi zimene zijazo ine sindingakhale nyumba mamayi wanga ndi bambo wanga nkumati ndimakonda bambo wanga nkumanyoza mayi anga nkumanyoza mchemwali wanga nkumati zinthu zili bwino ndi zabodza. Ntanyiwa uja akumva kuwawa chifukwa chakuti manchita chibongwe. Mudziwe zimene zonse. Ndipo anthu awawa afikizana pokutoperani aleka kumanena moshashalika. Adzangofika pa chokechoke ndi adzakuvulazani. Mchacha mukunyoza uyu mchacha uyu posachedwa apa mufuna muvulala. Chifukwa mchacha liwu tsiku limene adzalankhule mchacha DPP yathera pompo. Ku DPP as we are saying kulibe mtsogoleri woti vini neyo time president agapikisane nane nkundigwetsa chisango sizingatheka pa president pokhayi.
kulibe mtsogoleri apart from Mutharika, kulibe mtsogoleri amene angawine chisankho 2030. Mulungu wanga ndi mboni. Mukudamizana zimene mupanga hadi you are busy strategizing for 2030. Ino mufuna ndozi auje acho angakhala president enacho angakhala president enacho angakhala president uje wokonda kusamba mankhwala wokonda kusamba mavuo wokukaya ndi Christian religion kanduku angakhala president akulu iyi ni mistake. Nthawi ino inali nthawi yona kuti pamene dada akupita amene mara dada anunutu akupita Mutharika, mukhale pansi mupange strategy, muyambiretu panga gulumu munthu otamvomereze, because makandidate onse amene muli nawo kumene kujako palibe candidate angawine chisankho cha 2030 opanda opangidwa gulumu. By now mpando wa president wa Chipani ya Mutharika akadakhala tausiya pansi, mupite ku convention mupese candidate anthu ayambe kuthabanga pa ground. Koma dzibwana zanu muchitasi ine pamaso pa Mulungu 2030 president mumveranso fungo. Ndangofuna ndikuuzeni lelolo mangofuna chifukwa ndikumva yenda zinthu kwambiri ma social media zamene mukuwapangira thita anchasha. Pepani ndumachula ankaka chanchani chifukwa chakuti nali ku congress pacha nde chimene simungachichotse mwa ineya ndiponso sinchita manyazi kuti ndakhala pa congress nde mukandiona nimva ndumadzata ankaka ndumakhalabe kuti nangasina nakhalako nalo congress ndithu ndipo siningakane ndipo ndimanyadira kuti ndakhala pa congress. Izozo nde ndikuze nde mwina mumadzamva kankaka pena hayi ndithu chifukwa chonena kuti ku congress iko ndakhalako andikakayo ndi nzanja. Koma nkhani imene tikunena pano ndiyonena kuti anchasha chipongwe mukuwapangashi tsiku limene atalankhule akupwetekani nchacha ali ndi mawu. Chipongwe chonse chimene mwakhala munchita nchacha ali ndi mawu. Mazunzo onse amene nchacha okumana nawo chifukwa cha DPP nchacha ali ndi mawu. Kukhapidwa konse kumene nchacha wakhapidwa nchacha ali ndi mawu. Kuparisi kumangidwa konse kumene nchacha wamangidwa munjira zosiyana nchacha ali ndi mawu. Tsiku limene nchacha adzalankhule a DPP adzakupwetekani. Ndati kulibe candidate amene amalawi angamvotere ku DPP apart from Mutharika. Nonse ndinu manthu okuba ndinu mbava. Ena panopo anthu akukudandaulani mukuba mwaba kunokuma mwaba ku Eskom mwaba ku energy mwaba capital hero monse mwaba kumera mwaba kaya kuti ku reserve bank mwaba iba mwaba ku MRA nde mungunyenga akaza ine yache nde mungunyenga ndaze muna ine yache mahula chabe ngati ndi anthu akakuvotere muna amari no 2030 mwimvera sofuko mudzathamangitsidwaso ngati agapo. Ino si nthawi yoti mudzilumana ndinene napo nthawi ina yache a DPP ngati mmathandale ino inali nthawi yokhala pansi ndikuona kuti kuti amene anachoka amene amapangitsa kuti mavoti athu adzidutsa mapendapenda ndani tenga nakhumwa kuika apo osamangosunga zinthu kukhosi anthu oyipa osamangosunga zinthu kukhosi akabambe apa ineso nkatimo apa onse amene akoneka kuti ndabavuvu akumwera akhoza sokoneza zinthu kwaika kwaunjika pamodzi akuluakulu tiye ntiteteze chigawo pa Central Region pali chipani chimodzi cha Malawi Congress Party koma kumwera koma dzipani 20 anthu oyipa anthu ajera ngati khani ndiyonena kuti 2030 mukachita masera ku DPP kukhale china mbalala cha nyo chifukwa aliyense afuna president nonsenu kukonani muchokera ku Rome Belt auje aja Rome Belt auje aja Rome Belt auje aja Rome Belt auje aja kodi kumpoto kulibe anthu akangafuna president wa DPP ku Central Region uyu nduyu uje ni ndani uyu ndamu kunte ndani ya gangata mamweze faja kuti adakuzani kuti 2030 ndamene akala muleji pane cha DPP mwaize aliyense wonetsa ambition mmadana naye ndinofuna ndikuze na bale wanga
a DPP. Ine ndine mulomwenza ndikuzanisi 2030 kungoluza niyo 2030 anthu adza kudula ni mabatile sadza kusiya akakhala zimayi ndithu adza kolowetsani kumaloko obisikako ndi zipika za moto kuba mukubako sikuti anthu adza kusekerera after 2030 sikudzasekerera mbapa tidzaocha ambuye akakudalitseni subscribe pano pa channel yathu lino kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zimene tizikukonzerani pano.